Media person atum aphan dak kadokave nangchetongdun akorte atum aphan ta. Neli pini ako puthot media along vangthu nangkok abang ke lalo. Hadak netum Duarbagori along, mate Kaziranga ahoi adui along, non la netum trading nambomlo mane hadak arong arat atum aning kachingsamse, lapen kachidondunde angthek abang ke hala soil conservation alongle aputhaksi netum pini kadokave dak hamphang asong do-an netum chingrumsi netum chingvaidunlo. Athe hadak soil conservation alongle 250 bigha alongle si department lapen ke Team Karbi Anglong lapen hadak a-local inut banghini atum pen jilangsi laso alongle abang ke jordetlo. Mate gaidetlo laso alongle ke. Lasi netum kadokave netum chingki chethanlo, hadak arong arat atum akeduk akesung alam netum pini latum pen kadokave hamphang asong atum pen chingki chethanlo. Hadak arong arat atum la-anlo kesung je hadak ke dothaidetlo. Alongle abang ke hadak ekdom border Kaziranga pen chedai klok. Hadak ke tourist place pinak. International tourist place pinak pu ajoine. Hadak inut banghini kechokche ajoine. Rat alongle jorpi laplo, border alongle jorpi laplo. Alongle avepinlo, hadak along arat atum ke pini jo kachiru hang jojalo, aning ke-oi, aning keduk angselo hadak netum a-local area atum abang ke. Laso aputhaksi netum pini chingvailo, athe pi apot ma netum ining ke-oi, ning keduk ke itum kachinghon nei a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan itum la-an ining kachethe. Je hadak netum border area along kedo atum, ahoi adui along kedo atum aphan patta nangpiji bon pu an ining kachethe, pini patta ta nangpipe amatsi hadak pini pulo pupo hadak patta nangpichotji kali, pini ke Doctor Tuliram Ronghang abangsi longle kejor akhiti si nangklemrong. Lapen hadak local a-CEM ta dovek, netum ko-an kachinghonsi Duarbagori arat alangphan pahaidunlo. Richard Tokbi aphan. Sitame alang ta election kepathuji aphan loksi pine pula pupo ho. La border area along alongle an Kaziranga adui ahoi alongle an alangsi jorlaplo pule jongdak kachoklo. Athe ha Benting Terang akai ahut ta longle kejor arjudun longle. Roton Ingti akai ahut tame longle kejor ke arjudun longle pinang. Sitame non alangli council asor atum, je MP election ahut putame longle kejorpo. Non MAC election ahut putame longle kejorpo. Non MLA election ahut ta longle jordet. Mane la election a-period nanglepo pute laso aphrang phrang si company atum aphan hangpo lease pidet pidet. Lease kepilok kepilok si pini Karbi Anglong adoi hui ke border area ke avebomlo. Lasi neli kachiningri pon kangtung ke Karbi Anglong arat hamphang asong do-an aphan ta chiningrilo. Laso aputhak abang a-issue abang important en pik tu, laso adoi ahui, laso conservation alongle ke netum rat atum hadak local arat atum netum chidondun thekthe, laso alongle abang ke kadokave hamphang asong do-an ta nangcherap nangchetongdun pen, laso soil conservation alongle abang ke netum aphan nangcherap nangchetongdun nangji pusi hamphang asong do-an atum pensi netum pini chingki chethan longlo. Lapen hadak main ke Raising Rongpi aphan abang ke, SGB aphan abang ke lake plungvek nangji. Mane SGB arpu pen ta pa-resign vek nangji lapen plung ta plungvek nangji. La-ansi neli lam thengtonkoklo. Kardom. Alongle kejor along kacherapdun ke SGB Raising Rongpi lo, lapen ke inut abang ke Prodip Terang Kohora Ingleng Pathar asor. Alangtum banghini si japonsi alanglitum aporial atum aphan abang ke compensation palongpo pidunlo ya. Sitame latum banghini si jordet pule pu jongklok kachoklo athe council pen so understanding dokok ajoinelo, lapen dak ARO pen ta understanding dokok podo la circle office pen latum angbongsi chingki chethan pensi laso alongle rat alongle abang nanghupi pon joklo, lapen hadak arong arat atum ke thangta chinine notice ta ave, public hearing ta ave, thangta ave, laso alongle koson pen tong kejordet ta latum angbongsi latum helo main culprit abang ke. Te labangso alongle kejor ahut komat ARO lo haladak nang survey nangkedun ke? First ke survey cheng ahut abang ke lake SK pen Mondol atumsi vangbom. Ma lo SK Mondol? SK Mondol ke hala Ripul Siam puni pini dobom. Lapen hadak beat officer ta dolo, beat officer amen ke pine, ha? Sanjoy Gogoi abang ke re hadak ranger lo. Abang ke hala inut abang ke Rafael Ingle. Hala abang ke beat officer lo. Lapen ke hadak ARO abang ke laso aphrang abang ke Mohesh Teron lo, lapen non la Mohesh Teron klem kanghoi abeng apot abang ke la non la Jojo Terang, Jojo Terang si nangpa-complete lo, lasi pa-success lo. Mate dak ARO abang ke. Dak local MAC lo ya, Richard Tokbi tame laso alongle kejor lo kacherapdun dovek ma? 100% doveklo lake, 100% doveklo. Non alangli ahem building building kechikim ke konatlo? Bang here a EM, a MAC atum nongon poisa ave, poisa ke kave chok gari jangthu ta chethai thai ave. La netum local a EM Richard Tokbi ke ani bangsi poisa keron, ani bangsi bang han pi kona poisa longle kejor longlo. Tuliram Ronghang pen atum bang hini pek dolo. Je okola choke, chobai mo lang, next MAC election nanglelo pote lang ya, kona longle pon non latum list kepithuji. Mane latum ke longle kejor akhiti si klem longlo la Karbi Anglong Autonomous Council he, Team Karbi Anglong group ke. Richard Tokbi ke non jo ahem hedi damlote thekdam longpo. Building building chikim aphrang ke latum building building ahem ave ke latum ta. Lalo.